Good morning, all the news channels. Aji moi khan ekta press conference matibo koa tu time te ahi kene puncha karne sob ke thanks janai di ase. Aji moi khan Kachari Gaon Phevima Village Council bosti manu laga grievances khan tu share kuribo karne etu press conference matise. Moi khan aji moi khan laga grievance tu on Rural Development Department, RD Department laga upor te moi khan laga grievance share kuribo karne aji apni khan ke matise. Moi khan aji kobole mon thakia tu government department, the Rural Development Department para bosti manu khan ke RD laga fund te, specially the Mahatma Gandhi National Rural Guarantee Act, Employment Guarantee Act lagate wage component para 30% fund tu revert kuribi koi kene demand kuria karne, aro material component para 50% deduct kuribo koi kene khobor dia karne, aji moi khan bosti, moi khan general meeting ekta conduct kurise. We had the meeting on 31st May 2025, general meeting. Aro moi khan general meeting te decide kuria tu government department, the Rural Development Department para 30% wage component para mangia tu moi khan nadibo, etu tu moi khan dibo naparibo koi kene moi khan chithi likhi kene dise. Moi RD department PD logote letter likhia ami khan etu purai kene hunai dibole mon ase. On 3rd, we submitted our meeting resolution to the department. Moi khan enaka likhi kene dise, to the project director, DRDA, District Rural Development Agency, submission of village council resolution. Sir, the village council held a general meeting on 31st May 2025 at Village Council Hall, Kacharigaon, Phevima. We hereby forward you the resolution adopted by the village council. Moi khan laga resolution tu, the Kacharigaon Phevima Village Council held a general meeting on the 31st May 2025 at Village Council Hall. The audit report for 2024-25 was submitted by the audit committee, and the general public deliberated on the income, expenditure, development works, etc. The House took cognizance of the amount reverted to the Rural Development Department and, after thorough discussion, resolved the following resolutions. Number 1, the village council resolved that from 2024-25, the Village Development Board, that is the VDB, shall not revert, return the 30% of the wage component demanded by the department. Ami khan etu resolution tu moi khan department ke dise. Aro moi khan etu kile di ase koile tu, itia from 2024-25, the Rural Development Ministry, etu tu hoile tu direct beneficiary account te, job holder laga account te wage component tu tai laga account te jai jai. Aro etu wage component tu account te, account holder logote jai jai, job card holder logote jai jai. Department tu ami khan ke koi ase, tai khan para collect kuri kene 30% tu department ke dibi koise. To ami khan kinaka account holder logote tai laga wage tu mangi kene department ke dibo paribo? Tai laga wage tu tai ahi kene kam kuribo lagibo. Tai ahi kene bosti manu khan ke ki kam kuribole ase tate kam kuribo lagibo. Hoile bi itia tu hoile tu Itu tai laga wage tu, the wage is 234 per person, ek din karne. Itu tai 234 rupees pa laga tu, ek din laga hajira tu, out of that 30% deduct kuri kene department ke dibi koi ase. Ami khan itu tu naparibo. Bosti manu logote jhamala hoise. Bosti manu wage pa manu khan, job card holders khan, tai khan nadia hoise. Aro moi khan laga audit report, 2024-25 laga audit report te, bosti manu laga audit report te bi, last year ami khan laga material component para, we had to revert back the money to the department. Tate bi moi khan council te jhamala hoi jaise. Bosti manu bhabi ase, VDB secretary, village council chairman, gaonbura, aro council of office bearers khan para poisa itu khan tu sob khai loi ase koi kene moi khan ke blame kuri ase. They have every right to blame us. Kile ami khan department khan ke dia laga tu receipt napai to. Tai khan poisa pa laga tu cash memo moi khan ke nade, receipt moi khan ke nade. Itu karne bosti manu tu bosti sob te, "Itu tu apni khan he khai loise, to khan he khai loise," enaka koi. Now, 2024-25 para direct benefit transfer, direct account te ja laga tu, itya tu sob bosti laga enaka ja suru hoise de. Aro material component tu ami khan ketia pabo, itu kobo napare. It may be after 10 months, aha sal bi hobo pare, material component nahe. System ekta, ekdom wrong system ekta ja laga tu. Kam kuribo koile tu material nathaki kene kinaka kam kuribo? Hoile bi in our state, very unfortunately, wage component first diye, aro wage component piche te he material component ahe. To saman nakini kene kinaka kam kuribo? Itu karne department para koi, wage component para uthai kene material bi kini kene kam kuribi. Enaka kuri kene ami khan enaka kuri kene ahi ase. And khali moi khan laga bosti nohoi, itu all over Nagaland itu system te jai ase. Aji moi khan appeal kuribole mon thakia tu, our sincere appeal, government ke appeal kuribole mon ase. Kile moi khan tu decision loise that we will not revert back the 30% amount demanded by the department on the wage component, and we will not return or revert back the 50% demanded on material component. Ami khan tu itu nadibo koi kene moi khan itu koi di ase. Aru moi khan government ke request kuribole mon thakia tu, department ke request kuribole mon thakia tu, bosti manu khan laga poisa tu khai nadibi na. Please spare the villages. Ami khan ke poisa tu thik di kene bosti manu ke nije develop kuribo dibi na. Ami khan laga poisa nohoi. Itu department central ministry para dia tu hoile tu, is it not for the village? 80% deduct kuri loi, 85% deduct kuri le koile tu bosti manu ki develop kuribo? Itu karne government ke bi appeal kuri ase. I don't think there is any directive from the central ministry to deduct such a huge amount. Itu tu moi bisas na kore. Hoile bi yate tu hoile tu sob enaka deduct kuri kene jai ase. Aro department khan bi bosti khan ke morom kuribi na, enaka deduct kuri kene khai nadibi na, ami itu appeal kuri ase. Aro I also appeal on behalf of the grievance, the villages, ami khan bosti manu khan, ami khan bi uthi jabo lage ho. How long can we be blackmailed by the department? Ami khan nadibo koile tu department para ami khan ke dababo, ami khan ke kam nadia hui jai. And this system has been going on for the last several years, since the inception of this NRGA. Itu tu hoile tu enaka hi jai ase. Itu karne bosti dusra manu khan ke bi ami khan appeal kuri ase, ahibi, ami khan bi khara kuri kene itu system tu bon kuribo, enaka koi kena appeal kuri ase. We are not against any individual. Ami khan ekta ekta officer, nohoile bi private individual, government servant khan ke oppose kuria nohoi. Hoile bi we oppose the system, the corrupted system. Etu moi khan laga RD department te, VDP board khan ke, village khan ke hamper kuria tu hoile tu, etu tu moi khan oppose kure. So, aji moi khan etu press conference matia tu, we will refute and we refuse to give the demand that the department is asking on the village. Etu laga ase. See, etu koa nishina ami khan nadile tu, ami khan laga job card moi khan work demand kuria time te upload na kuria hoi jabo. Then we are deprived of the work that we are supposed to get. Ami khan kam pabole laga thaka tu dabai de. And etu system tu all over Nagaland. See, tate systematic system of corruption ase de. Why? Because ami khan ke poisa dia time te VDP secretary sob ke full amount tu sign kuribo di de to. Tai khan department te uku dagi napai. Because the VDP secretaries are made to sign that full amount tu paise koi kene sign kuribo di de. Sign kuria piche te he itu amount tu dibo lage de, enaka koi kene mange. And it is not through check, it is not through RTGS, it is through hard cash. Aru receipt na de. Last year, moi khan material component laga tu, in our village, moi khan tu chutu bosti hi ase. 23-24 laga tu khali material component te hoile bi moi khan 6,78,255 revert kuri dise, which is in our audit report. 6,78,255. Nai, last year tu ami khan etu, ami khan tu every year audit kure tu bosti tu. Hoile etu 2023-24 laga ase. Hoile 2023-24 laga ase, etu 2023 te wage component laga tu dise, aru etu tu kam tu kurise ami khan na. Eta sate ekta para hudi ase na, apni khan kile etu fight na kure koa tu, etia kuri ase ami khan na. Etia direct benefit transfer ahi ja tu 2024-25 para shuru ase. Aru 2024-25 tu shuru hua tu ami khan 2024-25 laga tu March 29 te poisa etu this year March 29 te beneficiaries khan la account te gusi shuru hoise. Etu enaka ase. Ami VDP secretary ase, moi la naam KB Shell ase. Ami VDP secretary kurne bishi dukh ase etu. Department pra loi loa tu ami khan bi ahine discuss kore, hoile council te ahine general meeting te audit report dia time te tu, sir pra koa nishina. Ami khan tu receipt nai, hoile tu bhabi ami khan pra khai. Hoile department tu ami khan check dia time te, etu tu last te eta DBT laga nohoi, last before DBT was introduced. Ami khan ke material component te etia material hobi, wage hobi, ami khan ke check dibo, check dia time te ami khan ke APR, actual payment receipt tu ami khan stamp paper te ami khan pra sign kuri na ena kuri. Sob bosti ena kure, ami khan bi, "Ai, etu tu thik nai," koina koi thakile bi ekjon dujon pra kurile victimize kuri dibo. Etu pra enaka bohi na aise. Hoile bi etia this time job card holders laga account te gusia pra ami khan ke tu collect kuri na 30% collect kuri na dibi koa tu, etu tu impossible ase. Moi ke bar bar mangi ase, to moi nadibo, moi napare de. Moi kot pra collect kuri na apni ke dibo, tohan ke dibo. Ena koine moi department ke koi dise, aro moi ahi kene council ke bi discuss kurise. Council tu, "Etu tu niyom nohoi." Tane ami khan general meeting thakibole ase, date 31 te, etu time te general te ami khan discuss kuribo. Ena kuri kene ami khan etu step loa ase. Ami khan tu last year tok tu Chumukedima block te ase. Etia tu West Dimapur block hoina ase. West Dimapur, West Dimapur. 10ta, 11ta bosti ase. 10 villages. 10 villages ase etia na. Bifurcate kuri dise Chumukedima block. Yeah, from this year. Last year na. 24-25. Etu age sal de, etu sal nohoi ne, etu la age sal khan tu check pra de. Etu tu bosti laga VDP account ase to. Tate material la hoile bi wage laga kuri kene moikhan la account te gusai de. Account te gusai de. Account te gusai kene tahan check banai dibo. Etu check tu etu wages laga ase. Koi kene first apni khan etu para loi kene kam kuribi. Ena kurina aise, etu system te kuri kena aise. This year para job card holders khan laga account te gusi ase. Yate to sob every household, poila shuru kura time te every household te etu service na kura manu, hajira kura manu khan ke etu naam te dalibi. Aru ekta household te ekjon ekjon. Etu time te to baba la, ama, bacha khan la sob ena list kuri kena dia. Hoile bi ekjone kam pai, ekjon laga account te jabo. Ena kuri kena aha laga ase. Etu to ami khan NREGA introduce kura time te job card naam dibi koi kena na. Etu to ami khan mohan age te 2006-7 te ase. Etu to ami bi iman kinaka tahan kurise etu to kobole na pare. Ami to recently bukhi kena ahi ase etu para. Hoile bi department para to ena MGNREGA etu scheme ahi bole ase. Apni khan every household etu naam khan dibi, etu khan tu 100 days job guarantee ase to, asol to 100 days pabo, ena kurina aise. Etia to 100 days nohoi, 30, 40 days ek saal te enaka ami khan man days enaka pai kena ahi ase. Kile moi khan bosti tu hoile tu, it is not a big village. Hoile bi we have registered household of more than 400 houses. But moi khan laga yate job card tu hoile tu we population tu 200, 2000 plus ase. But our job card is only 140. To ami khan Tom, Dick and Harry ke tu dalia nai to. Government servants khan ke dalia nai to. Na, those who are eligible, kon job card pabo lage, kon willing ase, etu khan ke he dalia ase. Ami khan, yeah, 140, 140. Tai, etu, Etu first time ase. Etia laga tu na, etia laga tu hoile tu 30% wage laga koa laga tu hoile tu, etu laga tu hoile tu etia etu sal shuru hoise. Hoi, hoi. Material component laga tu poila para he ase. 50% nohoi, that was 80, 85%. Etia laga tu na, etia 24-25 laga tu clear kuri dibo. Etu purana laga tu aru jaile olop confuse lagi jai. Etia 2024-25 para direct benefit transfer etu shuru hoise. Etia mohan age te koa nishina March mohina para gusi ase. Aru tu March te gusa tu ami khan proposal diye to, ami khan etu rasta banabo, kuha banabo, ena kuri kena sal te tinta kam pai. Hoile to etia first gusa to ami khan kuha banabo koi kena etu dia to tate wages khan laga March 29 te gusise. Etia department para to koa ase, apni khan tate para ulai kena kam kuribi koa ase, wages para. Aru to kam to kuri ne hobo lage, kene geo tag kure. Etia kam nakura age te first aine geo tag kuribo. Piche during kone tahan ekbar aine aru department khan aine geo tag kuribo. Completion howa piche ami khan signboard khan sob banai kene etu geo tag kure. Etia laga tu ami khan tu tahan 30% manga tu ami khan tu age koa nishina nadibo. Tahan ke di disile ami khan ki kam kuribo? Aru ami khan wages etu job card holders khan ke bi mangi bole kina mangibo? Aru material cost tu dise bole, material cost laga poisa dise bole ami khan material kini kina kam kuribo bole, ai bi kam kuribo kobo to. Enaka bi nohoi. Etia to ami khan VDP secretary khan ke to enaka ase. Department para to ene illustration ekta. Rasta banabole di ase, rasta tu 500 meters, dhalai kuribi, bhal para kuribi, poisa hajira kura khan la to ami tahan la account te gusai dibo. Hoile bi material la tu 10 mahina piche pabo de. Hoile bi kam tu kuri dibo lage. Aru ki kuribo, apni tohan na tohan khushi ase. 75% lobo na, 80% lobo na, 85% lobo, ki loi na etu kam kuribo. Enaka la de ase. Aru etu opor te kiman manu la account te gusise, total amount tate para 30% olai ne department ke dibo na. Aru material component, material laga poisa ahibo, etu te 50% aru loi dibo lage. Aru wages te 30% manga tu total amount te 30% manga tu etu dibo naparile wage material component tu bi add kuribo. Deduct kuribo. 50% plus 30% dibo para nai to. Ami khan tu nadibo koise to. Etu to add kuri ne 80% lobo, lobo. Lobo koi to na. Etu nohoi ase to. Etu kam tu kuribo napare. Aru department tu sob manu department enaka ase, enaka ase koi to. Ami khan para, ami khan ke chor kuribo hika ase to. Ami khan chor kuri loi jai to. VDP secretary khan para chor kuribole hika ase to. Karne ami tu mola conscience para namane. Ami job card holders khan ke poisa 30% etu mangi ne department ke dibo pare nakuribo. Etu moi laga mon pra namane to ami ahi kena council khan ke koise. Etu to ketia bi nohobo moi to. Aru lagile ami VDP secretary bi chari dibo koine moi tahan ke duibar bi koise. Ai, etu to ami khan etu to kotha kuribo. General te kotha kuribo koine ita etu ola ase. Puila la kahani laga to tohan kile FIR lodge kora nai na ki ko. Puila te para bi all over Nagaland te 1285 villages ase, 74 blocks ase. 1285 village te kon bi hala na kore to. Kane ami khan ita 1285 village te ami khan Kachari Gaon Phebima village pura etu issue to ami khan take up kuri ase. VDP secretary khan manu bishi, sathi khan bi bishi ase. Etu to thik nai, etu collection kina kuribo ena koile bi olabo lage, nakoile to ami khan la bitor te kotha kothale bi kon nohobo. Aji village VDP secretary khan bi, village council bi etu to nijor la right to kobo lage. Nohole ami khan to itya ekbar itya shuru hua ase, itya ekbar dia shuru hole, the entire MGNREGA Act thaka tok to ami khan din jai thakibo lagibo, 30%. Sabi itya tahan ke 30%, job card holder khan ke poisa mangi kene kuribo. Second time to aru gusise de, aru mangi ne kam kuribi, aru tar 30% uthai dibi. Next year bi ahibo, to aru 30% olai kene dibi, etu to kinaka kuribo? Bosti kinaka develop kuribo? Itya ene sai kene, yate 50% loi lobo, tate 30% loi lobo. Etu para ami to, etu to department etu ena kura tu thik nai. Etu para ami khan aji etu khara kuri ase. See, moi age te bi koa nishina, moi khan laga appeal tu, ami khan ke blackmail kuri kene, victimize kuri kene, iman sal kuri kene aha tu hoile tu, let us stop this. Hoise ho, enough is enough. Ami khan bosti manu ke appeal kuri ase. Apni khan laga bosti te bi deduction korne, mobilization scheme korne, kiman village council jamala hoi kene ase. VDP secretary khan ke allege kuri, kuri, kuri kene jamala hua council tu bishi ase. So, moi khan laga appeal tu, Naga bosti manu khan, all the villages under Nagaland, ahibi na, enough is enough. Moi khan laga ase to. Central government para dia tu le tu moi khan lagai ase to. It is the money for us to develop our village. Etu karne ulabi nai. Ulai kene fight kuribi na. Nije laga right to fight kuribi na. Etu laga khisa ase. Aro age te bi koi dise, moi aro bi appeal kuri ase. We appeal to the department. Government ke appeal kuri ase. Ami khan laga share tu moi khan ke tu dibi na. Ami khan ke dibo aro we have to revert back the money. Aro department ke dibo kole to ami khan kinaka develop kuribo? Ami khan etu appeal ase. Hoi, 24, 25. Yeah. Nai, material tu aha nai to kya? Material laga tu aha nai to. Etu laga ase. Material component tu 10 mahina ahibo na nai, ketia ahibo najane. Financial year hobo, enaka deri hobo. Etu bi hoi, hoi. Already koi kena ase to. Ahibo, ahibo. Ahibo. MGNREGA laga tu wage component, material component enaka ase to. Ki hoile bi wage component tu ahibo. Hoile advance para koi kena ase to. Tar bi 50% olai dibo de. Demand ahia to in written ase na verbally ase? Sob verbal hi ase. Verbal ase. Sob verbal ase. Bosti te ahi kena ase na apni department office te? Etu to ami khan VDP secretary khan ke mati kena koi. Hoile ami to as a link between the department and village, ami to phone para bi nakobo, letter bi likhi nadibo, personally kobo, aro cash he loi, aro receipt nade. Tai personally mati kena meeting kore to na, in the VDP khan ke. Oi, kuribo naparia to moi khan la lapse bi thakibo pare. Hoile bi aji to hoile to moi khan ulaise, because moi khan ula to hoile to we are revealing the truth, naked truth tu. Aro etu open secret hi ase de. The 1285 villages all over Nagaland, etu tu sob etu system he jai ase. See, etu na, etu age te bi koi ase, since the inception of NRGA, etu system tu hoile tu, it is corrupted all over Nagaland, irrespective of all the villages. Sob bosti te bi system tu enaka jai thakise. Now, ami khan etu bosti RTI file kuri dise koile, what happens? Tate eku napai. Everything is clear. Hoile bi moi khan RTI file kurise koile, etu bosti ke mark kuribi koi kene moi khan ke victimize kore to. They blackmail the villages. Kotha to etu ase. Moi khan poisa moi khan la hat te aha na aha la kotha nohoi. Hoile bi moi khan Before this direct benefit transfer na hua age te bi, poisa tu moi khan ke dile bi, check para dile bi, ami khan laga account te jaile bi, we have to revert 80 to 85% back to the department. Na dile tu next laga kam tu hoile tu ami khan laga tu bon hoi jai. Enaka hoi kena ase. Now, itia moi khan direct benefit transfer laga tu kinaka WDB secretary kinaka 140 job card holders ke phone kuri kena poisa mangi mangi thakibo? It is a broad daylight extortion hoise to. Aru beneficiary khan tu, they have every right to say no. To ami khan nadiye koile to, hoile to aru material component para katibo ko ase. Shortfall tu 30% mangia laga shortfall tu, if we give only 10%, the 20% shortfall tu hoile tu 50% te add kuribo, it becomes 70. To hoile tu 70 plus 10, 80. Etia bi mari bole ase, piche te bi mari bole ase. Etu le hoi jaise to. To ami khan to etia to we cannot even collect. Ami khan nije kam kuribo karne matile bi naha hoise, ahibi na kam kuribo koile bi naha hoi jaise. Now etu collect kuribi koina tahan ke dibo kowa dile kinaka paribo? That's why ami khan to openly kobole laga ulai jaise that we cannot survive like this. Etu ase. Etu tu na, ami khan ke 30% wapas kuri kowa tu bar bar koi thake to. Aji phone kurile aru next week te phone kuribo. Etu ami etu tension tu lobo napare to. Ami ki na jane tu sob collect kuri kena tahan ke di. Karne ami koise, "Etu tu moi naparo. Moi jane job card khan holders khan ke etu poisa mangi kena department ke tu dibo naparo." Sabi moi age te koi thaka nishina. Department pra tu apni khan wages aha pra kam kuribo lage de. Aru tu wage job card holders khan pra bi bujibo lage. Apni khan kam kuribo koi kena kotha kotha koha khundibole. Renovation of ring well koi kena ekta project. Utu tu tahan laga account te gusia tu utu laga against te wages tu gusi ase. Karne tahan aina kam kuribo lage utu ase. Hoile bi koa nishina material nadiye, yate tu koa ase, yate tu tahan kiman percent hobo uthai kena etu kam kuribi koina sob bostu kina koina kuri ase. Tatu para utu opor te aru 30% tu wapas kuribi koa ase to. Etu 30% yate para tahan laga total manu 140 laga tu gusi ase, etu 140 laga kiman amount gusi ase, 30% tu wapas kuribi koa ase. Etu tu napara laga ekta ase to. Kinaka ki kam kuribo? Aru tu age te hudia nishina apni khan ke nadia para etu enaka ase, to han apni khan laga account te naha para enaka koina hudi ase. Enaka nohoi de. Ami khan tu kinaka bosti develop kuribo? Etu ase. Apni khan ene sabi yate moikhan bosti laga rasta kiman moikhan banai kena ase. Etu approach road tu chari kena kiman concrete laga bosti banai kena ase. Ami khan kom se kom satta lane nishina enaka banai kena ase. Waste management laga tu khan banai ase. Drainage khan banai kena ase. Retaining wall khan banai kena ase. Poila te toh ki hoile bi ami khan judiciously moikhan etu use kuri kena kuri ase toh. Aru ami koa tu ami khan kiman poisa aise ami bank statement olai kena audit committee ke diye. Aru ami check pa tu etu moi xerox kuri rakhe toh. Xerox kuri kena etu audit committee ke diye toh. Koi tahan tu sabo toh, oh, etu date te iman withdraw kurise. Ami check ekta bi nai koile moike audit committee khan moike question kuribo. So ami check photostat kuribo, bank statement sob kurina audit committee ke dibo. Tahan taru para ekta ekta sai ni. Aru etu opor te ami etu use tu kina, etu poisa tu kina moi kam kurise, etu tu ami ekta register maintain kure. Balu iman kinise, giti iman kinise, ina hazara kurise, enaka ami kuri kena bosti manu ke diye, tahan taru para sai kena audit kure. Iman paise, iman tate banaise. Ena kurina audit committee para ahina house te present kure. Karne ami khan tate 1 taka bi nakhai. Yate beneficiary khan la gusia toh khushi ase, tahan bosti manu ena pa toh khushi ase. Hoile bi ami khan para mangi ne etu kam kuribi aru tahan ke dibi koa toh etu toh mon te namane toh. Nohole beneficiary khan la account te gusia toh bhal ase. Sabi ami ekta kobo, sob manu etu collect kuri ne kuribi. 85, 80% toh kuri, collect kuribi na koi. Ami khan bi department toh kam kuribi enaka koa ase. Hoile etia wages toh tate gusise. Tate para bosti manu ke bujhaise. Sabi, etia poha tu banabole apni khan la account te gusi na ase. Hoile sob manu account holders khan sob tu login thakise koile toh. Apni khan bi kam nahi ne loa toh etu bi thik nai. Etu apni khan bi bosti laga kam karne, development karne ase. Apni khan bi contribute kurile bhal ase kina koa toh. Kunba manu toh, "Thik ase. Ami toh aina koha toh khundibo naparibo, koha niche te jaina toh kuribo naparibo. Ami bosti manu develop kura ase koile ami dibo." Ena kurina manu willingly dia manu bi ase. Hoile bi sob manu ena nohoi toh na. Aru ena ase, ami first kam tu etu olop kuri na ase. Alag 24-25 te duita rasta banabole ase. Okon nakuri na ase. Poisa bi namange. First la toh ami kobo, kunba willingly dise de. Hoile bi etu para napunche. Etu ami khan bosti la bi olop tu nijor farm tu olop ase. Ena kurina ami duita kuha khundi kena ase, ring well. Yate moikhan khel khel ase, B khel, A khel ena ase. Yate pani karne bishi dukh ase. Tate ekta khundi kena ring 40 nishina dali ase, pani eman bhal olai na etia yate thaka manu chola ase. Material component aha nai, hoile bi ami khan nijor la fund para bi kuri kena kuri na. Ekta A khel te banai kena ase. Ami khan jabo koile etu bi ami loi jai na thakabo. Tate bi pani karne digdari ase. Tate bi kuha toh 48 feet nishina khundi chola. Pani pai kena etia etu locality khan toh etia pani karne eman subida ekta hoina ase. Etu ena koise. Etia moi second, third, fourth laga etu khan te aru jaine mangibo, kina mangibo moi na? Ekta kam ahibo to jaine mangibo, etu tu nohobo to. First la to on trial basis te ami bi etu kurise de. Hoile bi ami, moi la conscience para bi namane. Kunba manu to hazara kuri khai kura manu ase. Hazara kure hoile tai daily hazara bi napai to. Hoile account te 2000, 3000 gusa bi ami tar para chingibo para ami etu to guilty feel kore to na. Etu para ami etu stop kuribo, etu nakuribo moi to hoise. Chairman council khan ke bi moi duibar meeting te bi etu discuss kurise. Ami to aru etu nakuru. Ami laga conscience para allow nakure moi etu. Garib manu ke jai kena 80, 75% dibi. Moikhan kam kuribo la ase. Ena koine moi to etu to kuri naparu. Aru moi aha time first, etia moi renovation of ring well koi na aha to. Ami list moi ke dise to na, department para, kon kon la account te guise. Karne to apni khan eneka account to laga account te poisa gusi na ase. Oh, moi kon message to paise eneka ase. Etu ki karne ase na, koine bhabi thakisile ena. To etu kuha banabole ami khan MGNREGA laga ase, etu wages ena gusi na ase de koine moi sob inform to kuri. Etia second laga ekta kam bi ahi na ase, renovation of road. Etu 24-25 la koi ase de, aru improvement of road, etu la bi ahi na ase. Hoile bi ami etia phone bi nakore. Moi, chari, ami etu nakoro, etu clear kora, kina kuribo, piche bosti manu sabi, ami etu phone na, 25-26 la etia ekta paver blocks road ekta enaka banabo koi kena etu dia la, etu la bi gusi na ase. Kali bi kunba account te gusi ase. Kali bi moi, oh, gusi ase, ena koine koi ase. Oh, thik ase, na thakibo di. Ami etu, oh, council para ki kobo? Council para department ke ki kobole ase, etu piche te ami khan sabo. Ami ahi kena iman dibi, poisa iman dibi, aru ami khan etu rasta banabo, ena na. Ami la conscience para namane etu. Aru etu inner voice para moi koi ase de, etu opor te aru ami kobole nai. Ami toh association ase koa toh ekbar bi meeting call kuri na bi jana najane. Aru puila VDP association koine thaka ase koa tu ase, kon kon ase etu bi nai. Aru kitab bi tahan bosti manu karne bi ekdin bi iman jani ase, enaka ase, department para ena kura, kitab bi tahan voice raise kura bi moi hunia nai. Apni khan bi paper te bi ekdin bi, nohoile bi apni khan la channel te bi koa bi nai. Enaka ase. Meeting bi namate. Meeting tu matiai nai ketia bi. Association ase koi tu, etu jane na. Nohole kon president, kon secretary, kon ase, ki ase, etu bi najane. Kiba, aru kiba hudibole mon ase koile to. Yate ase, to pipe khan fitting na kure, pipe khan sob yate ase. Department ahi kena kam na kure. Etu ase. Jal Jeevan laga tu bi civil work tu Watson para kuribole ase dise to. Aru tu oko running bill oko bi nai, bosti manu para kuribo dise. Pasta point paise, pasta point boring dise, boring kurise, motor khan sob dali kene banai rakhi dise. Etu fitting kuribole na kore, aru etu civil work la bi poisa pa nai. Sal hoise, sal hoise. Sal hoise, ja sal para ani na. Aru civil work kura Watson committee para kuria tu eta bi payment na dia. 50% eta bi pa nai. Hoi. Sob pipe khan tu yate ase. Pipe khan tu sob yate rakhi kena ase. Civil work la bi dena tahan etu yate tahan technical laga tu tahan etu join kuribo tu department sabole ase. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.